Ay daw kag sadiri kaini. Ibabaon na niyog, pero mabungahon. Pati sa daga. Primo! Grabe, dai tawo. Dai tawo. Suyog-uyogon man. Sundo sa daga ang bunga. Primo, baga na kung kunyan ako. Niyog. Isto. Aw, ano an? Mahagad na kakuana. Marayo na ugali. Ay, manyata ka. So, bago pa ako kipaaram ngani, kundi dai man ki nagsisibat. Iyo na palan ngunyan iyan. Ano mo? Mabungaw pala. Mapaaram na palan ngunyan. Nakakuana. Mabungaw pala ang niyog buligyo. Yung saka. Ay, ko. Niyo, daraha niyo. Isto na, ta pinuklid mo na. Dara iyan. Mapakulaw kaya ko naman kaya, no? Sarong latang ubod. Ha? Ubod. Sarong latang ubod. Duwang plangganang natong. Iyo, tapayas na sarong sako. Baad magkulang. Kulang. Ay, salamat. Para sa Grabe naman. Baad magkulang. Uyog-uyogon mo. Grabe naman, ini man daw. Baad magkulang. Oh, uyog-uyogon mo, ay. Grabe naman. Tang layo naman kita kay Nay. Uyan pa. Iyo pa, Nay. Pag magkulang, gabutan poon. Uyog-uyogon mo. Grabing bunga talaga kan nyog. Para, ano naman ini ta? Sararampo, anda man ba kita kaini ki nyog? Uyog-uyogon mo, ha? Parang gano ko, duwa man sana ngani. Dai nga, dai ka na magbulta. Ha? Dai ka na magbulta. Ano, pwede na sa imo? Tama ko rin yan, ini. Magkararaot naman ini, oh. Bata, buburunutan ko na nga. Puto ng palaw. Ha? May ipagburuta ka pa? Palaw? Tataw ka magpalaw? Iyo. Aw, mali na pigagadan ni tay, papalaw pa ako. Sige. Oh, siyempre, mabuot. Ay, palaw mo naman ako. Pira? Ha? Dai na, duwa. Duwa sana yan, oh. Nangagad ngani ako, pero ipapalaw na. Oh, sige. Sa isang buwak, sa isang buwak ko na. Ha? Iso. Aray ko. Nakasabit na ako digdi. Pirno? Dai na pagpalawa. Uy, yan, oh. May iba ka lang dyan? Iyan, ang mga bunga kaitaw. So, grabe talagang bunga, oh. Iba? Uyog-uyogon mo. Iba? Ano eh? Hay. Digdi sa harong. Yaon na digdi sa bahay kubo. Yaon na talaga, kumpleto na? Kumpleto na. Ano, mahagad ka? Isus, walang God. Grabing bunga kan iba. Uyog-uyogon mo. Hilingan nindo tayo, mga idol, oh. Hiso, ano na, ana, ano, sudo sa daga ang bunga kan iba. Ay, ala. Mahagad ka? Wow, mahagad ako. Ano naman, puro sa manahagad. Arog naman ngani ka. Nahiling ko naman sana ngani na mabungaon an iba mo. Tawanan mo man ako, oh, uyog-uyogon mo. Sus, oy, sumuyang maghagad ki iba, tabi. Oh, grabe na ki kuya mo to. Oh, uyog-uyogon mo, ha? So, wow. Wow, sarap ng iba. Iba, iba. Susuwa niya ngani, burak pa sana. May pirang pedaso ngani, habaw pa hagadon. Sa kuya nakakua na ki iba. Suwa. Igwa pa ninyo. Ano man nga nalagalon mo naman? Dai pa, burak pa man sana ngani. Oh. Hala, kuha na. Ta sige muna ang pudo, dai ka pa nagpapaaram. Iyo na, nag-iyo na sa kuya su iba. Oh. Isu, siram sana kan ibang ini. Kulang na sana kanyan sira. Pag yaon na su Islander, maano kita ki rayado? Rayado? Wow. Uy, Dracula, ano? Oh, sige na. Sus, wow, iba, grabing bunga. Thank you for watching, mga idol. Dako na natanom talaga si Kuya Bo. Goodbye. Yee! Kahagad ba? Tapos na naman. Tahan na naman kita kaini, oh. Sa iya ngani, burak pa siya, nagpipigpahagad. Ngunyan, dakulo na siyang nagusi digdi sa harong.